Ma kuulan teid ja ma ei saa aru. Ei saa aru. Ma ei saa aru. Mina ei saa aru. Ma ei saa aru. Ma ei saa aru. Keegi ei saa aru. Et ma ei saa sellest aru. Ma ei saa aru, et milles mind süüdistatakse. Aga ma ei saa tõesti aru. Sellest ma ei saa aru.